ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯣꯃꯣ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1995 ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 13 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯀꯀꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯈꯥꯕ, ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯣꯏ." ꯈꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯀꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨꯆꯨ. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯀꯀꯥ." "ꯈꯥꯕ, ꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯆꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣꯏ. ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯈꯥꯕ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃ ꯅꯤꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ, "ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ..." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯛꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯆꯠꯂꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯠꯆꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ." ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ? ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯕ? ꯁꯦꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ. ꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ." ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ, "ꯆꯠꯂꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯨ. ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ." ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯂꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ?" ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯆꯠꯂꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯊꯍꯜꯂꯅꯨ. ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯂꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ." ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ,
ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯂꯞꯅ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯥ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯪꯅꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯆꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯀꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯥꯕ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ 10ꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯀꯥ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯥꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯩꯔꯥꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯆꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥ ꯊꯥꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯪ 1992 ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯛꯂꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯍꯤꯛꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯑꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯈꯤꯇ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯝꯃꯁꯨ ꯍꯥꯡꯖꯔꯤꯌꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁ ꯇꯥ ꯎꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯛꯅꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯛꯅꯔꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯎꯅꯕꯗ ꯍꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯕꯤꯠꯇꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯒꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯍꯥꯃꯈꯩꯅ ꯂꯛꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯆꯤꯟ ꯀꯟꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯍꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯆꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯔꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯠꯆꯔꯛꯄ ꯁꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯂꯦꯟꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊꯨꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯉꯛꯀꯥꯗꯨ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯗꯅ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤ ꯅꯪꯗꯣ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯣꯗꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯀꯣꯛ ꯁꯈꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯣꯡꯍꯧꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯤꯆꯤꯠꯊ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯒ
Tallibo, nui ningthau gilan mi singse. Aibu laknaba yam nungaibra khangde. Aingonda khadang suragale. Pari noklaga. Nangnadi kanana lairimi mankhai fazau haige. Fazabadi miyam gini. Aduna magi oiningba kaubanina aisu maraksida lisinduna yauraini kaino. Sanarai thausadana. Hoi bungo, aidi konungi ningthaugi haiba mi amatada yum panjaroi. Aduna karige. Sanarai mirak narak yenglaga tapna. Nupi yam chope. Chopadana de. Nupi su yam lole, yam hainadeba. Aidi ipuroiba ani thokna yenabaga pamsade. Aduna masak thigera phazagera. Aigi haiba ama ichau chawna lepibado adu pami. Yengo. Aikhoi ningthause. Ngasi luhongdoi siga ahumdi suramani. Pari sanaregi mataw aduda noklaga. Adubu ningthau oibagi watane. Atay atopa ningthau lebaktadi chahi yankhai helaba phawbada. Nupi thinaba lairi. Ado akhoigi iningthausidi supnatagi chahi 38 khakta subada ngai. Aduna irang khara pamjari tawini kaino. Sanarai saurangna. Nupi sibu life divigi mawongda. Nupi mayam thiraga Paglangda aidi sisu laure haidana thetawribra khangde. Adugi saru. Nushiba thamoy ama khallaga nungaina harau himina kibaduna hena phatabra. As kamaina bu senabanu khangde. Nupi amagida amu. Imai pema makhoigi kholaw mayam adubu kamdongna khanglaga leiribano ba. Tanja aduda ningthau thorakpagi marang langnarakpa aduda anidu wari sanaba leplami. Senapati Paridi, Ningthona Tongadoriba Sagolgari adugi manak magtada changsinduna leplaga lekhirami. Ningthau kekeso mamal tanglaba ahaiba makayagi mayekna haktuna yamna anan fizol adu leitinglaga lemna thoraklami. Nak yetana magi nupi ahal Sabitri amadi anisuba nupi kaina tombi maru lukthaduna thaugalon utaduna leplami. Senaparina Iningthau Lingsinbirasi Ahum subi lemrem bibu laururase. Ningthau keke momon noklaga tapna sagolgari aduda kakhatkre. Pariso matung inaduna kakhatkre aduga thauba haukhre. Mayam adu kumhai yengnaba amagum ningthaugi luhongba adu lambida leptuna yengnaduna lehawi. Lambidani keke momon noklaga. Hai, Sena. Ai sibu karisu tawdrabaro. Iningthau kari chingnaba lebiribagi. Aihakni yengjabadadi karisu tawdabra haina khanjai. Nupi ahum sujalakpa asida. Miyamna shu phana dingang naramlaroi. Aduga chahi sisu ariba haibadu chinglaklabani nasum. Ahal oisalakpagi maiga se khuirabra. Bor oibada pakchadrabra sini. Pariwa haiduda saurangna murum sole. Adu khangadi karigi nupi da chopino. Keke tadraduna mana adu thangjilaklaga. Ha, kari haibanu ni Sena. Kashnateda iningthawdi yamna phajari. Atay atopa ningthaw leibaka yengnarurabadi iningthawdi nahasu yamna oiri. Saksu adum phajari haijabani. Keke sol sangna hontharaga. Aishu adumak khali. Aishu nupi thibase leplage khali. Adubo hekta apam nungshibagi ihulase leplage khanbase thamoina khoidajabi hekta thengni. Aisu chahi nifuda surabadi leplage khali nupi thibase. Pariwa du tabada mamit mana adu onkalaklaga. Ahum subasina to'ogi hairak tawpa male duga chahi nifu subada. Adudi chahi khara watlibi mongnine. Konuse magi nupi pareng nungiga thamgi. Sana khali masigi ningthawse. Kai numi Sena nang ngasai lai shonbadawna pangsonda solibaduwa. Yaida iningthaw akaiba leide. Maramdi atay atopa leibaki ningthawsu chahi yankhai helaba phaw. Nupi thiba toktaba yamna lei. Aduna yamna yarida. Naha oiringai apamba khai loina lawgadabani haijariba. Ningthau keke du noklaga. Aduni. Asamna wari sanaringai khanghodana sagolgari adu khangkhamki. Sena amadi keke do khangprek khangi. Sena khol wanglapna. Karino fazana thawba yadabro. Iningthawsu soklabadi kamdawni. Ningthawgi sagolgari aduna
ꯈꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯤꯔꯥ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯉꯝꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ "ꯇꯥꯗ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯣ"꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯗ ꯁꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯜꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ"꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯈꯥꯡ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯔꯥ"꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ"꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ "ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ"꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯣꯜꯂꯒ "ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯅꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯀꯦꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ, ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ, ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯀꯦꯗꯤ ꯃꯇꯤꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯦꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯣꯞꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯈꯥꯡ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ "ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯅꯁꯝ ꯅꯅꯥꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯀꯦꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯀꯦꯀꯦꯅ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤ"꯫ ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ "ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯥꯆꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯛꯄꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ
Mit khana mafam amada yengduna layrammi. Tanja aduda ulenna. Kaidawrage pari. Nang asidi iha harauba ude. Nasaga ngamdrabo. Pari wakhal lakladuna asawbudu losilaga asema minog adu noklaga. Ai khanau khra nungaiti. Aduna ngasidi phataba chinjak amta chasilarai. Ai potharu khagi. Noi makata hokogo. Asi hairiga fingna magi kada changsin kirami. Amukta phawba ukhidriba parigi mataw aduda ulenso chingnana yengduna lehawi. Ka manungdani paridu sauna. Faklang aduda hanjin khutumna thillaga. Aigi apamba. Aigi lambida ayat apan hekta oirakaniba. Nahak asibu karin. Aina karisa tawba ngamjiba. Ahanba oina thamoida khoidajakibi mahakpusu. Nahak na ngami ningthongni haiduna namdana. Aiga nushini khangna khangsinnadana imangmaktada luhongkiba. Aduga ngasisu chamjarabi mahakpu. Thamoi asina khoidajana aigi oigi khanduna masada phawba ichil pena phongthokjini. Nahakini haiduna nakoinana ingit tawkiba. Asi haiduna sauna hena kanna faklang aduda thajille. Makhut adu ina joro hikchenthai. Laimai aduda makhong namana tingthok. Makhong namana konsilaga asawbugi saktamda. Aigi punsigi nungaiba saruk khudingmak munduna adum chagi khalabadi. Aina ningthau oirabasu lemna khak thar. Somdana kekedo rani ga nusi wari kanna sanari haizabagi watani wakhaldi sanarenbigi mafamda chatkrabani. Rani ne ikeke sinnaduna kekegi makhut adu pairaga. Yambo keke no fet tawraga. Hayo kari hainingi. Rani kekegi mamaya aduda nalaga. Aise nusibra. Keke su rani gi masam adu ningthizana yepsinbiraga. Nusibadunabu aigi nupi ani laina nangbu lauriba asi. Nangbu nusidaba oiramlabadi aigi ngahaki nungainaba oina lona thamamoidra. Rani haraubugi minoga manoklaga kekegi matambak aduda tapna hiptharaklaga. Adudi wasau. Aingonagi makhatana nupi amata thiraroi haiduna. Wadu tabada keke khangpre khangi. Ngahakti pakhum piba ngamda tumille. Rani machindu tumthoklaga. Yambo ai pakhum ngairi ko. Keke sor sangna huntoklaga. Rani madumadi aibu ngakbi. Aigi hainabi oina nupi masak phajaba uba yade. Ahenba phajaba ama hek urakpa matamda aigi hekta oiningba pokre. Kanana khangmuno tamba ngamde. Ai nupi ahum suri. Ichasu ani suri. Adubu ai taibang miyoibani. Phajaba haibasitabu mitadaba ngamloidaba kanale. Madudi ai wasakpa ngamlo. Rani wadu tabada khajiktang nungaizade. Maithong adu suktakhiba adu kekena nofet tawraga. Adubu rani ai soidana ngamnaba hotnagi aibu thajau. Thajaba amadi pirakpaduda rani momon tamak haifet tawjai. Adubu keke magi wakhaldi sanarenbigi ngasai ukiba saktam aduda lairi. Asamna numit kharani di haujinkre. Nongmagi numit amadani sanarenbido phanek kaurab setlaga sumang aduda lang machu kanna sangli. Mabok thabana mangholdagi. Hai, isu thoi. Nangbu warani ni he. Ngasigi yamankre. Nungsanaga sabane warani. Hayeng kona amuk sangoni he. Sanarenbi nofet tawraga mamay aduda pagliba humang marik sing adu taithoglaga. Abo pakhachawbi aigi kaisu wabirunu. Ngasi loishindaba yadabani. Ai hayengdagi fi sadoini. Ngasi machuse sangbu loishilamdrabadi nongga bangbaga matam chonthakibado ai pamdeba. Ha kamaina ngangnani nang sidi. Tanja aduda makhoigi thongaldagi miyoi khara changlaklami. Asum naksilakpa matamdadi ningthau kekedo senapati amadi lanmi kharaga tawraga changsilakpadu urai. Madu ubada thaba ingakngakna solai. Iningthaunina mahakti mafam asida kari tawba lakliba. Nahangi isuna soikiba thawdok adugi damakta phaba lakliba jala. Sanarembi su uraduna lang samnamliba adu phat thadoklaga ipapa khatna maboki manakta changsilaklaga thawgalon utpagom makok nonthaduna laikhirami thabana. Iningthau mafam asida lakbibabu kari takpigadaba. Nahan isu nupi asina
soibadagi nahakki lambida apanba oikiba adugidamuk chairak piba laklibra madugi oirabadi mabok aibu oina pibiyu isu asitadi sokpiganu mahakta singna icham chamjabini karisu khangzadana ipang pangna leijabani kekena nokmi hai sena chalo aigi inai singa tawraga podium singa do loina pusilau phagani ningthau ase hairamnaga pari dulanmi kharaga tawraga thokhirami aduga mikup kharagi matungda yamna chawruba khaw mayam ama mathang thangjilaktuna thamlari tawrakliba mawong atuda thaba amadi sanarembidi ngakre kekena imagumlabi ayhakki fida thabiraroidabra ayhak ase mafam asida mateng pangba laklibani soibabu tamba ngambro mioi mapong lanadaba ngamba nate karigi ayhakna chairak piruni thaba ithak thakatna hai sanarembi changu imungdagi fida laktho uchu sanarembi su wakhalde ita tajaduna imungda chensinkiduna fida laukthok luraga laimai aduda ningthizana tharaklami keke kari su khanthaba leitana famtharaklami thaba ngakna iningthau asuk yamba mateng asibu keke nok fet tawraga keke aigi ifamdadi mateng asi yamjibani masidagi hena wali aina panggadaba thaba makok ngauna haibiribasibu karigi oirabano iningthau aigi konungda mabuk mapau phabi pukchel sengbi amakpa leitabi aigi arupa pau tamthok tamsin tawgadaba misak ama wat mado nahaki nasunupi ase oina thogdang lohallagi magi damak awatpa lehalaroi haisagi lakpani yadaba tawpiganu athuba matamda darkar oirabani thaba harauna iningthau madudi aikhoigi laibak phabani aduk luba misak amabu aigi isubu oina tawhanbige haibado yamna harauje keke sanarembi da marau leina no fet tawraga adudi sanarembi dahak hayengdagi lakpa hawro ayhakna mi tharaklagi nangbu lawba laknanaba ase hairamlaga hawgatuna chatpa hawi thaba amadi sanarembi su punem lamladuna lehawi pari nungaitaba miteng ama sanarembi da yengdami sanarembi su yengdaklibadu mapa chanaduna michane adubu kuide phatphat laithoknaduna laikhirami keke di haraubana loikre magi aningba thunglani khanbada momonta nokladuna laikre adubu pari di asawbugi saktamda mafam amada munna yengduna laikhirami mathangi numittani hainakibagi matung inna sanarembi bulawba pari laklami lambida anido wa ngangnade magi thokpa leine konung yaurabada parina khonjel wawrapna sanare nakoi thorang loirabra sanare su jangsilaklaga loijare senapari parina sanarembi gi makhut adu sambiraga sanarembi chalo sanare gi matung ilu sanarembi tapna karigino asukpa mafam asida pari nokmi nahaki adugumba fizol adunadi iningthaugi manak nakna lepada mimangda chopkani aduna ningthizaba atangbu fizol amadi leitengi oiba kaya nahaki nasakna wong aduda tangjagadoribani sanarembi amuk ikairaduna masagi phiba maduda yengjai parilana ukidanaba haiduna sanarembigi makhut adu hena chetna paisilaklaga aina hairibase nahaku ikaiba piba nate ningthau amagi lanmi magi manakta nakpa miyoi singdi adumna leiba yadabagi haibani aibu waraugra sanarembi ikaiba pumna mak phatharaga asemba minokuma noklaga ibung sena aigidamak aphaba takpiriba nahakpu aina kaigi waraudoino ase hairamlaga sanaregi matung illaduna changkhirami pari sorsang hontoklaga lesa kaya thengnari masak phajabi masak ingbi masak lembi awatpa leitabi adubu nahaki ibung sena haina yamna lik nangi chimbaldagi thoklakpa gaurakpa khonjel amadi lanjadaba saktam maduda aigi thamoy asidi tasengna mihul chonghantre sanarembi nangbu nushibadi mikup khudingi hengkapagum taw nangse phatraba samagi mukhuta takhini khanbada ayamna wai sanarembi nahak losing singbi khangba hebi oyoko nahaki damak aina lepkani mikup kharagi matungdani sanaraina senapari loire pari kai sukhanda onthorakpani adubu oiramliba sanarembi gi anobu saktamadu ubada mamit kuppa kaukre mathamoy aduda anaba khangphau phaurai
Sanare nukmi Sanarembigi lengjumda pairaga itase onthoknasu chamna phajakre sidi awuba mipum khudingna ngawnaranibo pari ithak thakatna yam ingna phajai nahan makhaina amanba fizolda chamna ningthijabani adubo ngasina atangba fizol kitang kesalap tawraba maithong aduda Sanarembi du laigi macha haibudu mankhre Sanarembi ikaira mamaya do ngangsilakle asumna atangba fizol setpa asi mahal anauba oibana kitang ikaijaba phaurai Ibung sena chalasira parita sengna mahak tarang amada tawrabani adubu mathausu kawba yade matagum Sanarembigi makhud adu tapna samlaga lao chalasi iningthongna nangbu ngaidana leiramlagani is aiga se ukidrene babu kebiriba aibu thagat wahaiga amata haibikidre sena pari kitang warawiko hey kwakjaroi nangina chindo kanadano mo onsina hor Masigidine ay taba kitang yami. Asi haram laga aniro adumok jetkre Sanare nukmi yenghoraga amuk nungaitana. Oh, nungaiteda itase. Icham susamna ui. Ining thau nupida chopa adugi makuta soidana takrani khalubada. Magida muk nungaitaba amadi poi. Adubu ita, nang loksing singbi oyuko. Nangi phajabada, phatraba mahaki lukhaki komda manghaningde. Somdana chatna pari magi ihuladu fathaba ngamda lamhenba amagumna na chepna amuk nakanda chatlibi Sanarembi da yengjai kalak khambanbagi midyeng dinate tasengna thamoidagi phawrakpa nungsiba aduna insilaklabani Sanarembi so mangonda pari na yenglakle khangbana pakhalap tawi Ibung sena aigi kari asoiba yawbagino amu munna yenglaidi pari ba pakhatna kem soide Kaino masum hainingba aduri hayo aibo du kizabra ase hairaduna no fet tawrai hanadagi ngauduna leibaga Sanarembina marawlena no fet ka tawsilakpa aduda pari du chatlambadagi chaplepe Sanarembi ngakna kari tawrabage pari tungmak na ket koi leiduna yenglaga kana sulai tre khanglabada Sanarembi bu marum amada pusilai Sanarembi tawrakliba mataw aduda ngakpana khamthengkre phaglang aduda Tap napna lepi aduga pari na magi mangda nakna lepsilaklaga yamna aruba wa ama haigadabagi mawongda mangonda luthana yengdai pari na amuktang sor sangna hontoklaga Sanarembi nang yarabadi iningthogi manaktagi yamna lapna layo Sanarembi mamit adu lauthorei aduga sauna chatnanaba hone adu pari na khamlaga makhut adu kanna phajilaga aina haibase nangbu manghanba pamdabagini Sanarembi saurang kaino ibungna khaliba wakhase aidi lairabini selgi darkar oi mafam asida sel talabadi soidana aina imungi awatpa mensinba ngamgani khalaga lakibani nangise nangondagi aina hena iningthawna chanbiba henkigani khanduna tawriba natra Sanarembi aina iningthawgi sena oidrabasu sel thungi awatpa leite adum hengba ngamkini pumnamakse aina nangbu nushibagi kanagi makhutta ahamba maru oihaningdaduna tawbani iningthawna nahakpu mahaki manakta naksinaba hotnabagi maramdi nahaki phajaba nahaki nawongna tawaduda magi mari suba natraga arotpa nupi ama oinanabagi damaktani chamjarabi nangbu magi makhutta adumna lemna mangkibada ai yamna pamui Sanarembi thausadana paridagi makhut adu phat satoklaga aigi damak nangna wabiyo haide nangi sunagi tawpham thokpana thawadudo aigi so aigi oiba ithau ai loina tawge ka henba thabak torokano aina iningthawgi damakta kathokpa ngamloidaba amata leite manabu pamlabadi ai mabu sunungsiba ngamgani magi damak nupi mari subi oyo haibaso ai ngamgani pari Sanarembina thawna leina hairakliba wafam aduda ngakpa phawri karamna su phawri ngarangta thengnakibi nupi aduna ichamta chamme wangangba kaya haizade aduga ngasi ulakliba matawa sina lanmi amadagi su tadana thawna leiba mawongni nupida chopa ningthawge kegi makhutta takigadawre haiduna pakhatuna khamjagi khalamba pari adu upai leitraba angawba amagumna machin chinglak nuklaga Sanarembigi mamai mapanakna changsilaklaga nangi thawnase aingai aidi nangi achamba mataw aduda nupida karamna yengba iningthawgi langda thukigadra haiduna ingit tawruba khakni adubu nangdi marau leiba nupi oramni mahaki nushita nang khak thuroi haiba ai khang phare nangi wakhalne ai nangonda ka hena kaisu thingjaloi
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯀꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯅꯦꯝꯂꯒ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ." ꯀꯦꯀꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯛꯀꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯀꯦꯅ, "ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯏꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩ ꯁꯦꯅꯥꯄꯥꯔꯤ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯨ, ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯄꯥꯔꯤꯅ, "ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯀꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯦꯀꯦꯅ, "ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦꯕꯣ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ." ꯀꯦꯀꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯛꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯛꯅ ꯀꯦꯀꯦꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕు ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯖꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨm ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯣ ꯄꯥꯡꯁꯨ ꯁꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯀꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯇꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ." ꯀꯦꯀꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ, "ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯇꯃꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯉꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯆꯨꯈꯠꯂꯒ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, "ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ." ꯀꯦꯀꯦꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ, ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯇꯞꯅ ꯀꯦꯀꯦꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯠꯇ ꯊꯨꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯀꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯀꯦꯀꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯦꯀꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Manai nubi aduna nungaitana. Lay marani adumna pukning sontana leibiganu. Aihak yengba yamna nungaizade. Rani sauna. Kamdongna pukning sontaroi doi. Aihak sibu nungshi haiduna. Lay marimbi singda chanba phawba chanjing. Atopa lamlanbi kanagi khudang paiduna leiraka. Aina kamdongna momo noklaga khangadi. Ayam pende. Ay ningthawbo hatpa ngamlakadaba mali. Manai nubi aduna pakhatna naget koi lay layduna yenglaga. Nate lay marimbi adumna haibigan. Madugi wahai ado kanagumbana takiba thoklabadi. Nahakpu lay marimbi ni haidunasu kanana sungakpiba ngamlai. Sarangda laygadaba wahaini. Iningthau kese. Maithong tamuk mumon nokpagi wani. Machingdi mahak mu phattaba kanasu laytabani. Tauge hainabu khankrabadi. Mama mapa phawba hatpa ngamba misakni. Phathaba tambiyu lay marimbi. Rani nungaitana kaplaga. Aibu kamdongna phathaduna laygadawribanu. Aigi ipuroibana kanagumbi amaga harauna laikhraga. Luhongbasu kuijibi aina kamdongna nungaigani. Madugi nupido tawba ngambini. Kaisu laitaba mana iningthawbu nungsilangda thuhanbasu sai. Khanganidana mahak. Athengba ahingi matamdani mamlaba kaujeng harogi khonjel khaktana ninba mafam aduda ningaidana chawkri adu haiduna akiba machet amata yaudana lay. Tanja aduda matungdagi piklaba maingal ama thalaklaga wanglena. Ibungo Rajkumar khaba. Ahing asi thengjilakle. Tumthabinaba tawru. Khaba mamit adu khana atopa mafam amada munna yenglaga majel nama chinglaga noklaga. Kaka wanglen. Ngasidi ayam harawi. Aigi asa machet ama urakpase. Ayamna harawi. Wanglen noklaga khabagi lengjum aduda pairaklaga. Nasada warani tumtho. Hayingde ayuk nganta chatke hairakani. Nangna inthi nungaina tumdrabadi chadrabadi. Kamdongna hakjang adu phagani. Khaba mapi adu nama sintharaklaga wanglengi matabak aduda tapna himtharaklaga. Kaka. Nangbo sumna famali haiduna aibu waraubigan. Masidi waraba hakjang ase. Nahakina tambak asida hakchit langna pothajaba yahanbiyo. Ai pothage kaka. Ai pothage. Ase haiduna mamit adu tapna uishin kirami. Wanglen su khaba bu nungshina yenglaga. Makok aduda nanthabiraduna tumba adu sumbirami. Asumna matam khara haujankhre mathangi numitani pari amadi sanarembido chatminari haibabu wade amata ngangnade. Amana amabu saungnabasu taude magi thokpa chatnari. Parina chab leplaga. Sanarembi su khongthang adu leplaga ngakna. Kari tawrabagi pungsena. Pari sanarembi gi manakta changsilaklaga. Nangna tawribase. Ai ngaktaba ngamde. Kai tawrage. Ining thawka thengnabasu kuidri. Aduga nangna kaigino asuk thuna magi nusilangda thoribade. Aidi nangse. Wakhal lawsing yamna singbini haina khallu. Nang amuktangdi wakhal khanthako. Nupida chokpa ningthau. Laimarembi gi mari subi oiduna. Lan thumna chingbu wangna paiduna lairabasu. Ipuroibabu tangkhai khaidokpadi. Nupi oibisingna kaisu pamnadabani. Sanarembi thausadana nokmi. Madu pumnamak. Nangna wabiyo haide. Pari sor sangna hondoklaga. Nangna buta sengna ining thawbu nushiba poklabadi aisu khangdre. Aidi magi thaba kuina tawduna laklabana magi nupida chop hakchang mitaba mataw aduda nangi punsi laina manghanba pamdabagi nangbu nushirba mo oina takchabani. Phari nangi apamani. Ai ka hina khuthinjalaroi. Tanja aduda ulenna. Hai Senapati Saphaba Lanmilu Chingwana nahakpu amukta unaningi haihawine. Pari sanarembi da yenglaklaga. Adudi sanarembi nahak halamu. Ai ngahak unabirudrabadi nungairaroi. Ining thawdasu kuiraoi habiram. Asi hairamlaga pari amadi ulendu chatkre sanarembi su thintharuba tawda ningthau kekegi ka aduda sumlakpani. Aduba ahum subi laimarembi rani ne fathachilaklaga. Ngaikho. Laimarembi oirambaduda sanarembi do maru luktharaga. Kari takpigadabano laimarembi. Rani sanarembi bu tondagi na khong phawba yamna karimnana yengtharaklaga. Nangla sanarembi harise. Sanarembi momon noglaga. Mani isamakni. Rani mamit adu khujalap tawna yengdaga. Aigi yambungi anauba manai nubiduniko. Sanarembi kupthana hanglakpaduda ngakchanana yenglaga. Mani laimarembi kari chingnabiba lairabagi. Ai sentokjagi takpiyu. Rani makhutu punsinduna leplaga.
Nangi sel aina watana hungi. Nang hayengdagi mafam asida thabak lakano. Sanarembi ngakna marambu karigi oirabano. Aidi ngarangta maglakchabada ngairi. Asoyarana amata tawkhidabra haina sukhanjai. Rani saurangna sanarembigi mamayduda khupakna sapukana tharaga. Nangumbanasu aingmonda hagatna khumba yabra. Aise ningthaugi ahum subi leimarembini khangdabra. Sanarembi mamay ado ngaksak ngambi. Tawfam khangda mamay nama ado kanna paisinduna saunungbado phatharaga leirami. Rani usittana hoi nang selgidamag mafam asida thabak suba laklomgani haibadi khangi. Adubu nangna iningthaubu sumduna magi leimarembigi singda channanaba hotnaribada ai khangloi haiduna khanbra. Nangi maithong phajaba aduna ai ipuroiba ase sumnaga phage khaliba. Nang nathwaidu mangningtrabadi aina hairiba selo. Aibu makhatana wayamna ngangnanaba silakano. Nangi awatpa senpham khudingma tha thagi aina watana pigani. Nungaina yumda phamja chaduna leiba yananaba aina pigani. Hayengdagi mafam asida lakano. Aina amukasu hairibasini. Sanarembi machin karab tawna usitana noklaga. Aina to oi hairadi kamdauba. Aina su selwatana pige. Leimarembi so napuroiba thadoaga mafam asi thadoktuna chakro. Watana ba tha khudingi ai senpham adu sinagi hairabadi chakkiba ngamgadra. Rani mana haiba wafam adu induna Sanarembi du chakhigadra haiduna khanbani. Mana ngamle haiduna maithong maka lamluba. Maduye ona tainabada Sanarembina makhau pongna thauna yamda leina nganglapa wafam adu tabada ngakpaga sauningbaga pasina kiduna mamitto sangtrik ngahak yengnamlaga adu usittaba adusu leimarembi amada minai nubinang ase haiduna makod adu thangkalaklaga Sanarembi ki thahodriba mamai nama aduda tharage matagum tawrakpa aduda Sanarembina sauna yamna thajadaba mawongda Rani gi makhudu taplangna pharaga manak nakpada leiriba phaklang aduda kanna namsilli aduga ngaksak nganglaba mamit aduna Rani da chadaba makhai yenglaga migi sumang wai hana sitringi nupigi hakjang phasabada ngaubana puroibase hana waro aina maga nushinabada kari akaiba leibage nangsu leimarembi ani leiri khangna khangna magi nushibada ngauduna mafam asida ahum subi oina lakiba natra aina mari subi oibada karigi yaroidoiba aigi lambida ayetpa apanba pirake khangano nathwai adu hinningnabadi aibu kizo khangaba tanja aduda keke gi khonjel adu tarai Sanarembi haisingna mamai nama adu pairaga susut tawduna sonjanabi saraga marulu thaduna laikre aduk thuna onkiba Sanarembi gi mataw aduda Rani di matin yotkani kawba makhai ngakna yengduna lai laibakna theriba su tanja aduda keke na su uraduna pakhatna jensilai Rani da hanna yenglamda kaplibi Sanarembi gi manakna na changsilaklaga pakhatna Sanarembi kaidori hai Rani kari tawnabagino nakhoi ani na sida leramisiba Rani wangange haiduna machina do heka thoke tawbaga Sanarembi na sut tawraga iningthau ai hayengdagi thabak amta lakcharroi wahaido tabada Rani mami laukthorei maha khangle hojikti pumnamakki daita ase mangonda tarani magi maral oirani tawshinaba haiba Sanarembi gi langda nupida chopa magi mapuroibanasu thajakragani haina aduna ma wanganglaroi khanna machina do umsinkre keke ngakna karigino maramdo engonda hai Sanarembi kaplaga Rani da makhutuna thillaga leimarembi Rani na ibu hayengdagi thabak lakano hai aigi selgi damak oirabadi mahakna watana pigani hairi maduda aina yadaduna iningthaugi seba matik chana tawgani hairubagi damak aibu mana khupakna tharaibani wada tabada keke saubna mai haure Rani gi manakta changsilaklaga ajumaral khangdana magi anauba nungshiba aduda sokhali haiduna khopakna sapukhana thajilaga sauna karigino nangna icham chamjabi mangoda kai hauribadi aibu kala khambanbana mangoda sokliba karigino nangbu khara khara nungshiba phawrabani hojikti aigi thamoida nangi mami amata tahalaroi aigi nungshiba pumba Sanarembi gi ngaktani pumnamak magini nangna sida mapuroiba magi hak tanba phangdana nungaitana lengadabagi saru dayumda hankiba yagani adubu nakhoi kanamtana aigi Sanarembi bo matunam sokpa yaroi khangaba ase hairamlaga Rani bo hanna phawba yenglamda Sanarembi gi makhut adu taplangna pairaga jingduna chatkirami Rani mapi ira cheladuna keke na chetna Sanarembi gi pariba makhut aduda yengjarakpani adubu Sanarembi na usittana nangbudi
ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯔꯩꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯎꯍꯧꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯀꯦꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯀꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ?" ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯁꯥꯕꯕꯨ ꯏꯪꯊꯍꯟꯒꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ." "ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯀꯦ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ, "ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯨꯠ ꯇꯧꯔꯒ, ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝꯅꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯦꯀꯦꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯅꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ, ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯦꯀꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯀꯦꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯦ." ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯀꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯝꯊꯣꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯧ, ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯏ." ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ." ꯀꯦꯀꯦ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯥ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ, "ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯣ?" ꯀꯦꯀꯦ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯑꯁ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯣ! ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯖꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯨ ꯁꯔꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯦꯀꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ?" ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯑꯩ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ." ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫
Nahak sanarembi oirabasu manungda loliba saktam adu karino. Nahak kanano sengna hayo. Khusi thado. Pari thadokpagi mahutta magi khwangda yebliba thang adu saturaklaga sanarembi mangak samatuda tamli. Matam adu maktada akoiba adu da phimu sekpa mamai mamit khumba. Lanmi khara tholakduna akoiba adu da koiro kosilaga khulai tamduna laikri. Mataw adu da pari sanarembi dagi thang adu tapna la thoraklaga makhada thade. Sanarembi nokmi magi manai sing adu da khara lapna layo haibagum ingi tawrai. Pari tapna nang naibo hat kya harabasu hat. Adubu sanarembi ai asengba sumba dudi khangba pami. Sanarembi sor sangna amuktang hontoraklaga pari da yengdaklaga. Ibung sena kuireroi khangakadaba. Ai soidana nafamda ai kanano haiba masak takani. Adubu hayo nahag iningthau keke gi mayokta tasingna lepa pambra. Natragana nang mahaki michangla. Aina so hana haikri. Aidi senagi mingthola do khatani. Senagi tawfam thokpa thabak khudingma pangthokpani. Adubu mana ngami. Mana ningthawni haiduna michamgi punsi. Lambi khudingda ayetpa piraklebanina. Aina so mabu atuki matik nungsikhidre. Ikhutmakna mahakbu hatpa ngamgadaba phawba mali. Adubu ai khaktana mahakbu hatpadi oithoklai. Sanarembi leimaida tariba thang adu khungkatlaga parida sinaraklaga. Se masi chetna payo. Masina nahaki khulai nangonda thazaba ai thamli ibong sena. Aiga iningthauga gi luhongba numit ado. Nahak khut thektuna ngayo. Nahakbu magi lambidagi naning soidana tamhangani. Natuna ma phawba sokhaloi. Tawbatabu aikhoi michang oire haibagi thazaba ayaba adudi nasana piramo. Aduga karigumba nahakna arodba kekegi paujel oina lila sanaba thoklamlabadi aibu thazaw. Nakok adu kakthatlaga isor magi maphamda katpa ngamgadabi sanarembini haina. Pari no fet tawraga pari batang sang ado magi khubak aduda amuktang chingdaga I thokhallamni. Jentharakliba ikheng adubu sanarembi ki mamai mapanakna changsinduna thangkalaklaga. Namangda jenthariba aigi hakjangdagi thorakpa asengba ikheng asina sakhini. Nangi lambida apanba piroi. Aishu nangi mini haiba takli. Sanarembi momon tawzarai aduga parigi asokpa makhud adu I khaknanaba haiduna magi yaliba phi machet aduna yesinbirai. Mataw aduda pari sanarembi bu nungshina yenglaga. Sanarembi ngarangi mai holampok adugi thaudokta nahak cheni. Nangna thaurang adu sinbani haibagi chingnaba lai. Ipa pakhatna nangna mirak narak yenglaga thorakkibado. Atai kanana udrabasu ainadi mayek sengna uki. Thaudok aduna maram oiraga miyoi ani amadi thawai mangli. Aduga khara amana sathina sogli. Karigino nangna madu thokhalibadi. Nangi pandam masi karino. Sanarembi sor sangna hontoklaga. Ibung sena aigi pandam maram chawna lai. Soidana khanglakani. Aigi lambida ayet apan pirakpa amadi aina lona tawba thabakta lanmi ani aduna uthokhibadagi hatayadaduna aina hatkibani. Aduda makhoi ani khak hatpa haibado chingnaningai oigadra khanduna hatoklaba matungda maihau langpok thokpa siba mananaba thaudok ada aina sinkhibani. Maduda kanba lakpa yawba sasinakibasu aihak pari sanarembida munna yengdaklaga. Adudi nangna nahamakai ining thauda utliba mataw kaya singada. Tasengna nangna nushibagi nate. Asemba nushiba natra. Sanarembi noklaga pari da hoy haibagum yenglai pari sumumon khazik tawraga. Nangi sasinaba nushiba to loiraga nangbu khoida zaruba thamoidagi asengba phaurakpa ihul simadi manghanbigano. Asengba nushibada iphamda sinabi. Nahaki punsi chupagi lengdraba mapu aina hoisage. Sanarembi wadi ngangde nofeta maktawrai. Pari so ngahak leiramlaga adumak chatkre. Asumna matamdi haujinkibana ngasidi ningthau keke amadi sanarembigi luhongba numitni. Leibak pumjau thinba makai sinlang lami. Aigi laimarembi simuk phajaba atopaga changdamni ngai leite matagum tajop na hunglamde. Leibak kayadagi ningthau sing phamnaiba sing achaw asang singsu loina laklami. Laimarembi sabitri amadi kaina tombisu ningthizana leizabi thaduna kerega luhongba adubu harauna saruk yarami. Adubu rani di sauribani haiduna magi kadagi hintoklamde. Aduga anauba lakadawriba sanarembi bu sukizaba phawi. Asum tawduna luhongba adusu loisenkre numidang thengjillaklabada lamdagi lakpa miyoising adusu loina chatnakre. Konung adusu ngasidi langtrik langba makai mafam khuding maingalna thalli. Numidang ojarabaso nungthilgumna
pungan hek ngalami. Loisilakpa aduda lanmising adusu ngasidi langthoklage nungai thoklage matagum harauna thakchaduna ngauri. Adubu pari ulen amadi sanaredi chaba thakpa adubu yaramde. Makhoigi thokpa tongana akoibaduda karigumba sanin amakhak ngaiduna leirami. Lanmi amana marol ifai faiba makai. Masigi yusidi satina hawe taubi. Sibu kailamdagi kanara purokpa yunu. Imar pokpudagi shumai hawa thalaktri haibu yai. Lanmi amana amu thagiraklaga. Aina tabadadi ngasigi luhongbasigi oina thaknanaba yudi mari shubi laimarembi oigadoriba sanarembina ahing tumdana yamna wana semjabani hai. Masak phajabadasu natte mahakti yu sembasu yam haire daw. Lanmi amadi phajana thakchinkhra male mamaya du ngangsang hek ngangba makhai leikre. Hik chingduna thagirambadagi bom tu thakre. Somdana sanarembido ikai nungsi yanana chawkraba sanagi pampak aduda matumta famlaga leiringe keke do ngauri tawraga changsilai. Keke na kontharab oinarab tawna kauraga. Aigi nungshibe, aigi chanabe, nang aibu ngaibudo waramani haiba khangi. Ado, aigi marupsingsu thapna lakpana upai leitaduna ngahak punthori. Pullabanina yadaduna khara thakchilai. Warobo yadeko. Asi hairaga famungduda bom hekta hipchilai. Aduga sanarembida nungshina yenglai. Aduga makhut aduna sanarembigi mamaya duda nalaga. Ngasidi ai ko aidagi nungaiba numitni. Sanarembi noklaga. Karige. Keke hogalaklaga sanarembigi lengjumanida pairaklaga. Maramdi asuk ningthizabina hakse aigi oiba fanglagani. Aduga nang khaktabu shenajabana aigi ithaudang oiragani. Ngasidi nangse aigi oiragani. Asi haiduna sum jangsilakli. Sanarembi nokmi kekebu inthoklaga. Ngahak leiramo ai luhongbagi fizolse amta hongtokdri. Ngasaidagi mamtok mayayda famduna leibana wasuwari. Mai mitkase amta tathokhige. Pamuba aigi nungshiba ningthau. Keke wanthare haibagi matagu mathamoi mapa aduda pairaga. Thamoi gase kaire. Nangna nungshiba aina kaurokpase. Sanarembi hogalaga nokfet tawna. Kairagadaba yamna watliko. Keke noklamba maithong adu fat hanjilaga. Ha, kebo. Kaisanati ai halakpa ngairamo. Nangi apamba ngasidi nafamda penjiba phawba sinaradabani. Asi hairamlaga ka adudagi nakanda leiriba thong adu hangtoktuna changkhirami. Keke so harauna isaiga nganglaga famung adu semjili. Ngasi thiriba nupishina aigi thamoibu sumhatpibaga loinana makhatana nupisu thiraroidabako. Tasengna aise sanarembina loyo haina tamnaba zani. Manataba atopa kanabusu amata hek yengluthe. Kari laiwabu pubano suknungshiba siba. Mana chaire nungshi, saure nungshi, pure nungshi. Nungshibana pumthan thalewane. Asumna phana koina ngairaba phawbada sanarembido thoklakpa kauba laikhidre. Kaurabasu khumlakhidre. Phamduna laithokpadu talakladuna keke sanarembibu kauduna sumjangsilakpani. Maisumamduna leirami. Keke amamba marak aduda mama aduna. Sanarembia loidruba nangbo kai legi thingine hingse. Sanarembia asi haiduna changsilakpa matamda mami wai sami wai nupa amagi sabanda lepa adu ubada pakhatna. Aduda lepibadu kana na kana mafamase ningthaugi anakpa miyoi khakta natana atopa kana amatana changba yade khangba natra. Mami sami tawba nupa aduna machi lengde mangonda munna yengduna leibagum tawba aduda keke bakhal aduna magi he ye pathang adu satoke haiduna tawi adubu yauramdri. Kamdongna su yaugani ngasaina nungsilangda thaklaga sanarembina tawshin aduna arot pathang adu satoklaga lona mabukta yepsinduna puthokhrabani. Keke pakhatpa henjilakle adumna tawrakani haibagi sem saduna lehobusu natte aduga magi thang adu su yauramdabana akiba khazik phawraklami. Khonjel hauna keke na nakhoi kana le
Sida masak khangdaba nupa amana aibu landagadabagi ngaiduna lei. Nakhoi khara changlo. Asi hairabasu kanamta changlakpagi sahum phanglaklamde. Hanjin hanjin kaurabasu tamalaktraba aduda keke do mipaiba henjilakle. Tanja aduda lepliba nupa adu keke romda changsilaklaga nokrem haikrem naraga. Ining thau keke. Nangdi nupi chopa ning thawni haibana hena pakchaida. Nangi nanai singdo kaururano kanamta tararo. Mathibong warakpa ngamdrabanina aina yuda pot yan tawsinduna loina nungaina tumankrabani. Keke wadu tabada mamit adu langkhalakli ningsinglakli sanarembina luhongba asigi sinlangadaba yu pumnama mahakna semjaba aduna tawzarage. Atopadagi lawba yaroi haiduna ningai tawduna namduna tawkhibadu. Pumnamak adu ningsinglaklabada keke wakhal lakladuna makut khudombi adu thangkalaklaga. Adudi pumnamak asi sanarembi khujin thora. Mahakti aibu nungshiba sasinaraga aigi arwala tu khangtokliba wari. Kadai lamhenbi mahak adu puthoro mamai adu khupak asina pena amukta thajinge. Nupada changsilakpa lepte mataw aduda keke so bakhal aduna mapanda chenthorakpani. Adubu oiramliba matawsing adu ngakpana kham thengkre konunggi akoibadu machi machi maina chakle. Aduga magi yamkhraba lanmising adu yu ngauduna wakhal tadaba makhai nakhokpa makhai asiba mana tumli. Madu kaya sing adu ubada keke sauningbana loikre. Tanja aduda nupa adusu keke butana raglami keke so mangal adugi matengna hojikti nupa adugi saktam adu uri. Keke manakta lairamba lanmi amadagi thangsang ma satuklaga nupa aduda thamlaklaga. Nahakanano karigidamak aibu singnaribano hayo. Nupa aduna apenba ahoba khonjelda hingchaba mana noklaga. Aibu masak khangningrani. Ngasaidagi lona yenglamliba pari ulena madi sanareso akoibaduda koyeng yengnaga. Kaino sanarembi sa hojik phabu thorakti. Magi thawtang loirabada nupa asida sinaramlaga thorakani hairambani. Nate mabu soidana yu thakhawdaba lanmi amanaga phakrabraba. Pari pakhatna ai asai phabuda yenglukige. Ulena taplawna pharaga aduk thajana sanarembina akhoi nakta lakani hairamlibadubu karige do pakhalina. Aikoina hojik thoklurabadi sinkiba lalong adu kaigani. Pari ngaiba kansi sanarembi kesu taroma mahak laina mangadaba nate. Sanarai di lalaga duda momon ka noklaga sa khangdaba nupa aduda ngauriba haibadu oira male. Adu ada khangde sena pari. Nangina sanarembidu oiro aduga aigina masigi sanarembigi luchingbani hariba sakphajaba nupa ase aigi oirageba. As kayada nushiribanu saurini na tawrise. Ai nushibana loire wane. Ulena saurangnana chalo hayada sina matang hi chadadan. Talaksida nupa masak phajaba ka sukhan basai. Nothaido hanam tamang daba laikrum. Tawriba thabakse aikoi khaktani. Sanarembigi michangda lerise. Yengbada kansi. Asi haiduna ahum adu marum amada makhong makhol machin pumba pusinduna thamliba leimarembi ahum adubu sangduna laikre. Keke sauna thangsang adu tamlaga. Nahakanano hayo. Aise nakhoina lakchaba yaba mi nati khangaba. Nupa adudi akiba amata yauda lanpham khudingda saruk yaraklaba miyoi amagum kekegi manakta changsilakpa lepte. Engonda munaye aise kana mali. Keke nupadugi saktam aduda munna yenglaga laksinaba hotnai. Adubu mahak kananu khangba ngamdraduna engonda mata manghangaro. Nahakanano haibane. Nupa aduna wanthaba makhai noklaga. Aise nangi sanarembiduni engonda munna muktadi yengudana. Ase haiduna nupi khonjela muk saraduna ikeke sinaduna. Ining thau nanai nubi sanarembina punemduna khurumjariye. Wadu tabada keke dingakpana kham thengkre lona sanariba wari tariba ulen pari amadi sanaresu ngakjanana yengle. Keke wakhal lakladuna mamit adu lauthoklaga. Adudi nahakna sanarembigi saktam lawraga aigi nakta naknanaba hotnaba. Nupadana noklaga mani nangdi nupigi phajaba amadi hakchangda ngawbana aduma aigi lalom khangdana pangthaki natra. Aina nangbu lakadaba mafam khudingda leishinduna aina lona sumkibani. Maduda nangna pangtharaduna ngasigi asuk phajaraba aigi lalong ase takhibani. Hojikti ai mai pakle
Iningthau keke ai mai pakle. Hojikti ningthau pham thadoklagani. Aigi khongnet na pham minai ni nahakti. Keke sauna. Sanarimbi gi maithong upliba nahakana. Kari maram gi damakta nahakna lila asi sanaribano. Nupa aduna ngasidagi chahi kharagi mamangda. Aigi imaga nahaka arotpa mari lainaraki. Aigi imasu nahaki nungsi wakhalda ngauduna nahaka punsi leipul semba yananaba aigi ipabu hatoknaba lalong sinki. Karisu khangzadaba aihaki ipan thabak ama chathokpa matamda khanghaudana nahaki lan mi mayam amaga loinana lan haujilaki. Maikai khudingmakta maina ngarang chaglaki. Numit aduda aigi ipana khulai matik chana yaudраbasu lanado ngamlambadi ai. Adubu magi mara leizadaba thamoi adubu thugai birambi. Aigi imana nahaka harauna nakna leiba adu ubada magi nushibada minam biram le khanglakpa mikup aduda thamoi kai khiduna. Achakpa thamoi sontharaba wakhal adugi matingna aigi ipabu nahakna maithiba pikhibani. Adudi naha ningthau chalambagi machanupa khaba. Khaba haiba ming adu palakpada nupa adu khonjel hauna mamit adu imu ngangba makhai kekeda yenglaklaga. Mani ai thongna pharaba nungshibana maithiba piramlaba ningthau chalambagi amatta pokchaba machanupa khabane khaba. Keke ngakpana kham thengkre. Nahakti sire haibadai aduga matau kamdongna. Ai sire haiba. Ai sire haiba mananaba aiga hairap manaba sawang sabangi asiba hakjang ama khanki. Maithongdi khangdanaba mai chakpa mananaba masa ado kitang mai chakhanki. Aigi Rajkumari fison sesinbiki. Maduda apangbana khoina aibu sire haina khanduna huntoklambani. Kekena makyad adu chiklaga adubu tajau he apangba angang macha. Nahaki namado aina nungsiduna napabung hatpanate. Namagi hakjang ado aigi oiba yaba oiraba matungda hatokkibani. Nahaki napabung matam chuppada aigi lambida apanba pibana. Namagi matengna mai pakpa ngamhankibani. Wado tabada khaba khangsaw sawraktuna keke gi manakta fachang silai. Keke so magi thangsang adu haitharakpani. Adubu haisingna khabana thangsang adu yamna lapna kanthokraga ngaksam adu paiduna kanna metlaga maya adu krak chiklaga. Madugi hairurabadi nahak hingna ikut asina pena hanjin thangna thinba phawba yaribani. Adubu ai maduna su pelo. Keke sor honba ngamdraduna ik chingdai. Khaba sapu kanna laimaya aduda keke gi makhut adu namsillaga. Asukuiba chahi ase. Aina nangbu karamna laman khumsige haiduna khalakpa matamda. Nahaki khwaidigi asonba jaga ase. Nupi gi phajaba amadi hakjang da ngawbani khanglakpada. Aihakna nupi mananaba maithong ase kesinduna thamki. Aigi hakjang ase phawba nupi mananaba yamna kanna honaki. Honabaduna maram oiraga ngasi aina sanarembi gi saklon loba matamda nahakna aihakpu khabani haibu khangba ngamkhide. Aina nangba ahanba thengnakiba. Aibu lona michina irang thaglakpa matam aduda ikut asina nangbu hatningki. Aduba ai phathagi mikup asigidam aigi hakjangbu hugumna mihaurakpa matam aduda nahakpu hatningki. Aduba ai hak pumnamak khangki mikup asigidam. Ase haiduna pendana keke gi mamai mamit khangdana khutumna chok thinjilai. Amukso harau bagira apen bagira birang lakta taniklaba khonjelda aigi ipagi aroiba matam adu phawba ujaba phangkidaba adugidaba ngasisu pendana hingliba punsini. Mahakna thamoi kayada kaina thawai tharamdagi matam aduda macha aibu ningsinglamgani aigi imabusu waroromgani. Keke mamai mamit adu laukhatpa yadre ikhengdana thalle. Jairak aduda keke do noklaga khonjal nikli karemnana. Napabung na shiramdagi aroiba mikup aduda aigi ichado haiduna yamna sonjaramani. Mai hauduna sauraga leiriba khabani adubu keke na amuk ka hena thau haijilakpaduda khabado khangba ngambagi pankhai loikhiduna makhut khutum adu chena tansilaga keke gi maithong aduda amuk hanna kanasu ohanba phanglaroi matagumna masing thingamdana thinjile. Khaba du pendaba amadi sauningba waroba kayana punsille mapi irasu thangle taniklaba khonjel da sauna. Phattabana hakti mathang mapokta nate mapok khudingda amuk hana poktaba oisano. Tanja aduda wanglin amadi manai kharaga tawraga chensilai. Wanglina khaba bu chingkhalaklaga. Khaba yarido sibadare. Khaba hande changsilaga khongpak aduna hanjin kausili wanglina.
Khaba, to. Mahakpu sarangda thamlaga ahakpa chairak pisi. Khaba Wanglengi wa tada manakta tariba thangsang adu khungkakre. Aduga thingba lakpa nanghaude mina kuppada kekegi mangak samado amuktang. Thang adugi khuhaida kakthatki. Kapthoraglebe i aduna masa pumba tairare. Kakthatlaba makok adu pairaga khaba apenba minog amanoglai Wanglen suwa makha tarudre. Khaba so machi aduda lotuna lairiba ahum adudi mihun thahun sudre. Sanare masa adu niglaga. Taulen, aikhoisu yeknabagi minina lakna dui jalo. Haina khabadu makhoi tamna changsilakle. Yare, nakhoi ahum su thoro. Aina haikiba laimarimbi ahumado phazilabra. Pari ngakchana na khabada yenglai. Hoi sanarimbi. Ihe, soikre, khaba haiba. Khaba ikenglaga aduda momon tawraga pari gi manakta changsilaklaga. Nangsu ipang pangna nasak ipa phazakai. Rajkumari Homo aingonda ngausilaklibanine. Pari ado ikaina lukhamadu hotlaga. Kananadi nahaki atukmangba sawung sabana duda nupani haina khangmani. Khabana noglaga. Manaba aishu kiba tamlibani. Manaba aishu aigi hakjang se semlibani. Adunabu aigi sabana se pa sabanoidabani. Adubu thaunadi kanana su hinjinba ngamla. Haujikti Rajkumari Homo gi lila sanaba loirabanina. Nupa mananaba saban semladabani. Mina ubada kinaba. Natraga nangi taloi oiba yananaba. Aigi fibam sida adum thamlasirane. Pari do ikaina. As yare kaino ikaibana loire ai. Nupini nupani su khangtokpa ngamdaba. Aise nupiga amta thizaraga. Ase haiduna nukminnai. Yuda ngauduna wakhal manglaba kekegi lanmi sing ado makhut loina punsilaga sarang amada thammi. Thawai mangba natraga khabagi lanmi oiba haina warib ani pirami. Maduda lanmi sing adusu thawai mangbadi kibana khabagi lanmi oibada yakhirami. Kekegi lanmi oigadabagi sarok khabagi oige haiduna harauna yarakpasu kongai amani. Aduga aroiba oina kekegi laimarembi ahum adubu mama mapa laizadraba angang singi loishang adubu senanaba misak oina thamkhirami. Paribuna khabagi senapati oihalli. Wanglenbuna ahal oire haiduna potha hankre. Aduga sanare amadi ulenso anakpa achanba manai ama oina hapirami. Asumna kona thangdadi nupida chopa keke khabagi hai singna sinba sanarembigi saktamda ngaukhiduna mai pakpa ngamjaki. Mai paknaba khaba adu apenba minok ama nokladuna. Magi anauba ningthau leibak ama semkatchaduna yamna harau nungaina ingna chikna pankhirami.